Shwmai pawb a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Mi fydd y sesiwn prynawn yma yn canolbwyntio ar TGAU Mathemateg, yr rhain Canolradd, ac yn cael ei gyflwyno gan Mr Alun Ellis o Ysgol Sir Hyw Owen yn Caernarfon. Bydd y recordiad y sesiwn yma yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-ysgol o dan y tab Carlam Cymru, gyda unrhyw adnodd perthnasol. Felly, mi fydd Mr Ellis yn rannu sgrin mewn eiliad a byddwn ni yn dechrau y cyflwyniad yn fuan. Diolch yn fawr, Mr Ellis, bant a chi. Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi rhaid y wers anghywir fyny. Dwi'n rhaid i fyny fan. Iawn. Gau hwn lawr. Diolch yn fawr iawn. Ia, da ni'n mynd i edrych ar ystadegau heddiw yma. Dwi jyst mynd i rannu'r sgrin. A dwi'n mynd i... Ia, felly da ni'n mynd i edrych ar ystadegau. Neu jyst gwasgu. Ddrwg gen i 2 funud. Iawn. Mae broblem dechnegol drosodd. Be da ni'n mynd i edrych ar heddiw yma ydy, be gennau fan hyn ydy, dwi'n edrych yn benodol ar papur Canolradd Mathemateg eleni 2023. Ac yn fan hyn mae gennau, mae o'n dangos yn barod yn y gwybodaeth sydd wedi dod allan o flaen llaw be sydd yn mynd i fod yn y papur flwyddyn yma. Felly, o ran y tebygolrwydd, ac o ran yr ystadegau sydd yn mynd i fod yna, ydy mae gennym ni siartiau bar, siartiau cylch. Iawn, mae hwnna'n mynd i fod ar uned 2, ar uned efo cyrfiannell. Mae gennym ni cyfartaledda, iawn, ac amrediad. Felly, dyn ni edrych ar yr modd canolrif a cymed yr yma. Mae gen i geirfa sy'n gysylltiedig yn mynd ar uned 2, teg, siawns deg, sicr, tebygol, anebygol ac amhosib. Mae'r papur 2 hefyd yr raddfa tebygolrwydd. A wedyn, ar papur 1 a 2, felly mae hyn yn mynd i fod yn papur 1 a 2 ha yma. Tebygolrwydd damcaniaetho sy'n syledig ar ganlyniadau sydd yr un mor debygol. Iawn, fi'n mynd i dechrau bach ar hynna. Digwyddiadau cyfansawdd arbrofion a defnyddio tabla, diagram fen a diagram canghennog. Bod cyfanswm tebygolrwydd bob to yn hafal i 1 a digwyddiadau cyd-enghwysol a digwyddiadau annibynnol. Mae'n amhosib i ni mynd drwy hynna i gyd mewn un sesiwn, ond mi fyddai heddiw yma, dwi'n gobeithio mynd drwy dipyn go lew o hynna. Felly, gan i ddechrau. I ddechrau ffwr, be gennau fan hyn ydy, mae gennau'r teunlen oddi ar gwefan cybac y trefnyddion gwybodaeth. Ac be mae'n edrych ar fan hyn ydy be sydd angen i wybod ar gyfer tebygolrwydd. Ac os da ni'n edrych ar fan hyn, ac zoomio mewn, iawn. Dwi'n meddwl gen i ddysgrych bach fwy lle ar ei camera fi ffwr. Iawn, felly be gennym ni fan hyn wan ydy, mae gennym ni terma dyn ni angen edrych chi amhosib diolch yn gallu digwydd ac un di sicr, iawn. Mae gan darn o arian siawns deg o lanio ar y pen, iawn. So, da chi wedi arfer fflicio arian fyny, fatha 50 ceiniog neu 10 ceiniog neu beth bynnag. Mae gennych chi siawns deg bod yn mynd i fod yn glanio ar pen a siawns deg bod yn mynd i lanio ar cynffon. Iawn, a dyna beth i siawns deg, 50%. A be ydy hynna ydy mewn y degolyn, mi fysa yn 0.5, ac fel ffracsiwn mi fysa fo yn hanner, iawn? Felly hanner siawns, hanner ydy 0.5. Wan, yn fan hyn mae gennym ni fag, iawn, a felly mae bob un pel efo'r un siawns yma, lle mae'r siawns deg o unrhyw un hein yn gallu cael ei cymryd allan, iawn, ond be gennym ni ydy,
mae gen ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar ei coch, a mae gen ni 1, 2, 3, 4 o rai gwyrdd. Ac felly, beth sy'n mynd i ddangos felly ydy, mae gennych chi, os da chi'n rhoi eich llaw mewn, a bod nhw'r un maint a pob peth, iawn, os da chi'n tynnu un coch allan, mae gennych chi nifer o'n nhw, sef gennych chi 1, 2, 3, 4, 5, 6 siawns dros 10. Iawn, felly tebygolrwydd o ddewis pêl coch ydy 6 dros 10. Iawn, mae hynna hefyd yn 0.6. Iawn, gallech chi wneud edrych ar y fractions, ond mae'n haws defnyddio fel mae fyny. So chi'n gallu mynd yn 3 dros 5, ond mae o'n yn 6 dros 10. Yr siawns felly i gymryd pêl gwyrdd allan, bysa, eto dyn ni'n cyfri faint o bêl i gwyrdd sy'n yna, mae gen i 4 pêl werdd, a felly mae gen i 4 dros 10 siawns o dynnu pêl wyrdd allan. Wan, mae hynna felly yn 40% o dderbyn pêl gwerdd, a 60% o gymryd pêl coch. Ac felly, rydyn ni'n gallu gweld felly bod yr siawns o ddewis unrhyw bêl ydy 4 adio 10, adio 6 allan o 10. Iawn, so'r 2 ffracsiwn yna, adio'r 2 ffracsiwn yma ni, a mae gen i 10 allan o 10. Felly mae'r siawns yna yn bod ni'n mynd i dderbyn pêl o unrhyw unau coch neu wyrdd allan yn mynd i fod yn sicr ddigwydd, a felly mae hynna'n tebygolrwydd o 1. Iawn, so dyna beth mae'n golygu fod tebygolrwydd o 1. Wan, da ni'n gallu dangos hynna, bod y tebygolrwydd, da ni'n gallu dangos 6, adio 10 neu 4 allan o 10, mis y 2 yna'n adio fyny, so felly sy'n ni'n adio'r ffracsiwn yna fyny, a fi fysyn ni'n cael 1. Iawn, gen i enghraifft arall fan hyn. Mrs Khan yn gweithio, a maen nhw wedi rhoi lawr bod gen i siawns i fod yn hwyr ydy 2 dros 7. Felly'r siawns sydd i beidio fod yn hwyr, os da ni'n gwybod bod 2 dros 7 ydy siawns sydd i fod yn hwyr, felly da ni'n mynd 1 sef y siawns gyfa, iawn, 1 tynnu 2 dros 7, a felly fysa'r siawns sydd i fod ddim yn hwyr ydy 5 dros 7. Felly da ni'n gwybod felly bod ni'n gallu, os da ni'n gwybod bod be ydy'r tebygolrwydd o un beth digwydd, a da ni'n gwybod bod y llall yn gorfod digwydd, os ydy'r tebygolrwydd cyntaf ddim yn digwydd, da ni'n gallu adio'r ddau nhw fyny, a mae hynna wedyn yn golygu bod nhw'n adio fyny i wneud 1. Ac oherwydd hynna, da ni'n gallu gwneud y mathemateg. O'n i edrych ar enghraifft o tebygolrwydd bydd hi'n bwrw glaw mewn tref fory yw 89%. Iawn, dim 0.89 mis o hwnna hefyd. Iawn, felly dyna bydd hi'n bwrw glaw. Bydd hi tebygolrwydd bydd hi ddim yn bwrw glaw, wel mae fory'n mynd i gyrraedd, felly y tebygolrwydd ydy 1 tynnu 89%, felly 100% tynnu 89% sydd yn 11%. A wedyn, os da chi'n gwybod hyn wedyn, da chi'n gallu canfod y nifer disgwyliedig. Iawn, felly os da chi'n edrych ar, os da ni'n gwybod yr enghraifft cynt, lle mae gennym ni felly mae gen i mewn 10 diwrnod, iawn, faint o ddiwrnodau, neu mewn 100 o ddiwrnodau, mae'n haws wneud y sym yna, mewn 100 o ddiwrnodau, faint o ddiwrnodau allan o'r 100 da ni'n disgwyl bod hi'n mynd i fod yn fwrw glaw. Wel, y ffracsiwn ydy 11 dros 100, so felly mae 11 diwrnod, iawn, ydy'r nifer disgwyliedig o ddiwrnodau glaw os gennych chi 100 o ddiwrnodau. Iawn, mae gen i enghraifft hwn fan hyn wedyn, mae gen i tebygolrwydd rolio 5 gyda dis 6 ochr yn 1 dros 6. Mae dis yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn yn ogystal â pen a chynffon, achos mae'n rhywbeth ni gyd yn gyfarwydd efo. Mae yna 6 ochr, 6 rhif ar y dis. Wan ta, os dwi'n rwlio'r dis 300 gwaith, be ydy'r siawns, faint o weithiau swn ni'n disgwyl y byddwn ni'n cael 5. Iawn, ac yn fan hyn, mi fyswn ni felly yn gallu, os dwi yn mynd i ddwylio 5, wel, 1 dros 6 ydy siawns o rolio 5, iawn, a mae yna'n 1 dros 6 bob tro, a felly os dwi yn neud o 300 gwaith, iawn, mi fyswn ni felly yn neud y rhif yma, iawn, so felly gen i 300 gwaith, so 1 dros 6, dros efo 300, iawn, a wedyn, be di hwnna wedyn, ydy 50, iawn, so felly 1 dros 6 allan o 500. Allan 300 ydy 50. Iawn, felly os da chi'n gwybod tebygolrwydd unwaith, a wedyn mae'n deud chi faint o droion sy'n digwydd, da chi'n gallu gwybod felly yr siawns yna. Iawn, gen i enghraifft o'r un o gwestiwn wedi cael ei sgwennu'n llawysgrifau'n ffantastig hier ar y sgrin. Mae 3 disgybl allan o 8 wedi cael 60% neu fwy yn eu papur arholiad.
Iawn? So felly mae gen i 3 allan o 8. Beth yw'r ffracsiwn sydd wedi cael llai na 30? Iawn, wel, da ni'n gwybod fan hyn bod pawb, iawn, a felly mae gennym ni 3/8 ydy y ffracsiwn sydd wedi cael 60%, so felly mae pawb arall wedi cael yn llai. Felly, oherwydd hynna, dyn ni'n gallu 1 tynnu 3/8. Dwi'n gwybod os da chi'n cofio o'ch ffracsiynau, mae 1, rhywun peth a 8/8, tynnu 3/8, a mae hynna'n neud 5/8. Iawn? Felly, be gen i fan hyn ydy ffracsiwn sydd wedi cael llai na 60%. So ni'n gofyn, be ydy'r... Mae hwnna'n gwestiwn, dwi'n meddwl, da ni gyd yn dod ar draws o. Mae'n eitha hawdd i chi gyd feddwl allan, os gennych chi 3 wedi cael rhywbeth, wel, da ni'n gwybod bod 8 yna, bod 5 sydd ddim. Iawn? Da chi'n gallu gweithio hwnna allan, ond i ddangos sut da chi'n gweithio allan ydi fel yna. Achos y tebygolrwydd bod rhywun yn mynd i gael marc yn ôl o gwbl ydy 100%. Felly, da ni'n gwybod felly bod y ffracsiwn 8/8 ydy beth da ni'n tynnu allan yna. Iawn. Wan, mae yna 2 reol bach o fan hyn. Iawn. So, be gen i fan hyn ydy y rheol ac. Iawn. Felly, be da chi'n neud fan hyn ydy, os dy un peth yn digwydd, a wedyn da ni'n disgwyl y peth arall digwydd, iawn, a dydy'r 2 beth ddim yn gysylltiedig. So, mae'r 2 beth yn annibynnol. Enghraifft, bys ni'n edrych ar enghraifft cynt efo tynnu, be di'r siawns bys ni'n neud rowlio deis a rowlio 6 ar ddeis, a be di'r siawns swn ni wedyn yn mynd at yr bag yna a tynnu pel goch allan. Wel, mae'r 2 beth yna'n hollol annibynnol. Di'r ffaith fi wedi rowlio 6 yn mynd yn fwy neu llai tebygol bod fi'n mynd i gael lliw coch neu lliw gwyrdd. A wedyn oherwydd yna, mae'r 2 beth yn annibynnol. Ond mae gen i reol yn, os da ni'n disgwyl yr 2 beth ddigwydd, iawn, da ni'n galw hwnna yn y rheol ac. Iawn? So felly, pam da ni efo'r rheol ac, bod ni'n disgwyl 2 beth ddigwydd, da ni'n lluosi'r 2 debygolrwydd efo'i gilydd, a wedyn mae hynna wedyn yn golygu bod ni'n gallu gweithio allan debygolrwydd bod y 2 ddigwyddiad yna'n digwydd. Wan, ar y llaw arall, os da ni efo, bod ni eisiau gwybod os di rhywbeth neu rhywbeth arall digwydd, iawn, wel, da ni wedyn yn gwybod, enghraifft bod ni yn edrych ar ddeis eto, a da ni edrych ar daflu deis, a mae gen fi ddeis fan hyn, a mae gen fi 6 ar ddeis. Wel, be di'r siawns i fi rowlio 6? Iawn? So, ni edrych ar, be di'r siawns i fi rowlio 6? Iawn? Be di'r siawns i fi rowlio 6 arall? Be di'r siawns i fi rowlio 2/6? Dwi'n meddwl fi'n siŵr yn enghraifft dwi'n edrych ymlaen fyd. Iawn? Wel, tro yma, dwi eisiau cael 1, 6, a dwi eisiau cael 6 arall. Felly, dwi'n gorfod lluosi'r 2. A dyma'r rheol ac. Felly, dwi'n lluosi'r 2 yn nhw. A felly'r ateb ydy, yr siawns fi gael 2/6 ar ôl i 2 waith ar ei gilydd ydy 1/36. Iawn? So hwnna ydy'r rheol ac. Wan, y rheol neu ydy, be di'r siawns fi i rowlio 6 neu rowlio 5? Iawn? Be di'r siawns fi rowlio 6 neu rowlio 5? So dwi'n gallu adio'r 2 yn ei gilydd. Dwi'n sôn am mewn 2 lefn, so dwi'n rowlio fo unwaith, be di'r siawns fi rowlio 6 neu 5? Iawn? A tro yma, y rheol neu fan hyn, felly mae'n 1/6, ydy'r siawns fi rowlio 6, a mae'n 1/6 i fi rowlio 5, felly dwi'n adio'r 2 yma i gilydd, a dwi'n cael 2/6, iawn, neu 3. Iawn, fel da chi'n gallu gweld yn hyn, mae'r siawns yna'n uwch na'r siawns o gael 2 beth ddigwydd ar ôl i gilydd. Iawn, dyna nhw'r rheol ac, rheol neu. Wan ta, mae gen i droellwr fan hyn, iawn, a peth gyntaf da chi'n neud, da chi'n gweld troellwr, neu'r math yma beth ydy cyfru faint o liwiau gwahanol sy'n yna. So, mae'n dweud fan hyn, y tebygolrwydd bydd yn glanio ar goch unwaith ydy 1/8. A dyn ni'n cyfri yma 8 ochr yna, iawn, oce? Iawn, so felly, iawn, dwi'n cytuno. Dim ond 1 goch yna, iawn, a tebygolrwydd ydy cael coch ydy 1/8. Y tebygolrwydd bydd yn glanio ar goch ac ar goch eto, wel, da ni'n mynd i'r rheol ac. Felly, gen i 1/8 lliosi fi 1/8. Iawn, felly dyna beth sy'n digwydd. CC ydy coch. Iawn, y tebygolrwydd bydd yn glanio ar las, iawn, neu ar felyn, so da ni'n troi rownd glas neu felyn, so mae gen i hwnna a hwnna, so da ni'n mynd 1/8, adio 1/8, sydd yn neud 2/8, sydd yn neud 1/4, sydd yn chwarter. Os ni'n gofyn be di'r siawns iddo fo, iawn, os ni'n fan hyn, be gan i fan hyn?
Be 'di'r siawns i chi gael coch tro cynta a gwyn tro ail? Iawn. Neu wn i oren, achos dim ond un oren. So coch tro cynta. Iawn. A wedyn ac oren yr ail dro. Iawn. So coch tro cynta ac oren yr ail dro. So'r siawns i gael coch ydy 1 dros 8, a'r siawns i gael oren ydy 1 dros 8. Ac felly, y siawns ydy, da ni'n gorau wedyn lliosi'r ddau nhw, a mi ydyn ni'n cael 1 llios o 1 yn 1, 8 llios o 8 yn 64. Felly mae hwnna'n siawns isel ofnadwy i ni gael coch tro cynta a cael oren yr ail dro. Iawn? A mae hwnna'n dweud bod ni'n gael coch tro cynta a gael oren yr ail dro hefyd. Iawn. So nhw'n gedyn yn gofyn i chi, be di'r tebygolrwydd bydd yn glanio ar wyrdd? Neu coch. Wan ta. So coch ydy 1 dros 8, da ni'n gwybod barod. Iawn. So neu di hwnna'n, felly da ni'n gwybod bod 2 dros 8 ydy faint o'r ei gwyrdd sy'n yna. A felly 2 dros 8. A dwi ddim yn mynd i symleiddio hwnna, achos mae'n haws adio fo os ydy'r gwylod yr un peth. So felly'r siawns o gael gwyrdd neu coch ydy 8 ar y gwylod, felly 2 adio 1 yn ei 3 dros 8. Iawn, gallwn ni'n symleiddio hwnna. So 3 dros 8 ydy'r siawns o gael gwyrdd neu coch. Iawn, symud ymlaen. Mae yna ffordd da ni'n gallu dangos yr tebygolrwydd sy'n digwydd mewn cam 1 a cam 2. Iawn, a honna ydy'r diagram ganghennog. Iawn, felly mae hwn yn diagram, dwi'n gobeithio bod chi yn nabod bod nhw'n cael ei defnyddio yn aml iawn mewn papur arholiad. Iawn. A beth sydd gennych chi ydy, da chi'n gorfod edrych i weld sut mae canlyniadau chi, ac os dyna beth da chi eisiau, da chi'n gallu gweithio allan yr tebygolrwydd y canlyniad ar hyd y gangen digwydd drwy, achos mae hwnna yn ac, felly da ni'n gorfod lliosi. Iawn, so felly hanner a hanner i gael 1 dros 4. Iawn, so felly os dwi'n gofyn i chi, be di'r siawns i chi gael 2 pen os da chi yn taflu darn o arian fyny, a wedyn mae hwnna'n hanner, lliosi fo hanner, a wedyn mae hwnna'n ei chwarter. Os am gofyn y cwestiwn i chi wedyn, be di'r siawns o gael 2 yr un peth? Iawn, os da chi'n taflu'r coen ddwywaith. Wel, mae hwnna yn hwn, sef pen a pen, neu gallwn ni gael cynffon o cynffon. So felly dwi'n gallu gweithio allan be di'r siawns o gael pen a pen, a dwi'n gallu gweithio allan y siawns o gael cynffon o cynffon, efo ac, reol ac, a wedyn y reol neis dwi'n meddwl wedyn, ydy gan bod y 2 yma'n gywir, dwi wedyn yn gallu mynd chwarter, adio chwarter. So, yr siawns o gael 2 yr un peth, iawn, ydy hanner. Iawn, so'r siawns o gael 2 yr un peth, iawn, ar ôl ydy hanner. Iawn, felly mae o'n rhywbeth ni'n gorfod edrych ar y rheol ac a'r rheol neu yn eitha aml. A'r rheol arall sy'n da fan hyn ydy, os da ni'n edrych ar rhain bob tro, maen nhw bob tro yn adio i wneud 1. Iawn, felly yn fan hyn mae gen ni diagram canghennod arall. Os da ni'n gwybod bod hwnna'n 0.6, da ni'n gwybod felly yn sicr bod hwnna yn 0.4. A da ni hefyd yn gallu gweld bod gan bod hwnnw'n lliosi fanna yn gorfod wneud yr rhif yma, da ni'n gallu gweithio allan be ydy hwnna. Iawn. Wan ta, diagram canghennod dis. Felly sut sa hwnna'n edrych fel? Wel, mae yna lot o rhifau gwahanol yna, ond be amdano swn i am y rhif 1? Iawn? Felly, be di'r siawns o gael rhif 1? Iawn? Neu dim rhif 1? Iawn? Felly, unrhyw rhif arall. Wel, be di'r siawns o gael rhif 1? Ydy 1 dros 6. Iawn? Dim achos bod o'n rhif 1, ond 1 dros 6 di'r siawns. Be di'r siawns o gael unrhyw rhif arall? Iawn? So, rwlio deis, ydy mae yna 5 ochr arall, a mae hwnna wedyn yn 5 dros 6. Fel da chi'n gweld eto, mae'r 2 yma adio fe'i gilydd yn neud 1. Iawn? 1 dros 6 adio 5 dros 6. So ni'n gofyn wedyn ydy rhif 1 arall. Iawn? A mae hwnna wedyn yn 1 dros 6, a dim rhif 1 ydy 5 dros 6. Iawn? A mae'n gweithio allan fel hyn. Iawn. Rhif 1
Mae'r rhif 1 ddim yn flerach eto. Dim rhif 1. Iawn. Felly, i weithio allan, beth yw'r siawns o gael 2 rhif 1 ar ôl ei gilydd? Iawn. So, felly, da ni'n gorfod cael ac. Felly, da ni'n mynd i gael 1 dros 6, allan sef 1 dros 6, yn mynd i fod yn 1 dros 36. Beth yw'r siawns o rolio'r deis a peidio cael rhif 1 o gwbl? Iawn, mae hwn wan yn gwestiwn wahanol iawn. Okay? So, os da ni eisiau ffeindio allan beth yw'r siawns o rolio 2 dis a peidio cael rhif 1 o gwbl. Iawn, felly, yr unig un sydd dwi'n cael rhif 1 2 waith ydi hon. Iawn, so felly dwi hwnna ddim yn gyda, so mae hwn yn un beth dwi'n gwybod, mae hwnna'n 1 dros 36. So felly, os dwi'n dweud dim 1 o gwbl. Iawn, dim 1 o gwbl. So felly, beth yw'r siawns a fi rolio deis 2 waith a peidio cael 1 o gwbl? Felly, mae hwn a hwn ydy'r unig un lle dim rhif o gwbl. Iawn, so os dim rhif 1 yn fan hyn, dim rhif 1 yn fan'na. Iawn, a felly beth dwi'n gallu gwneud ydy dwi'n gorfod lluosir'r ddau yna. 5 equals, so mae'n hafal i 6 gyda 6, 36, 5 lluosir efo 5 yn ei 25. Iawn, so 25 dros 26 di hwnna. Iawn, dim rhif 1 o gwbl. Wan ta, os da ni isio, beth yw'r siawns o gael rhif 1 mewn 1 yn nhw? Iawn, wel, dim o hwnna wedyn yn rhif gwahanol eto, da ni'n gallu gweithio allan, so felly da ni'n gorfod gweithio allan, bod rhif yn 1 yn nhw, felly mae gen i fi hwn, a hwn, a hwn, a hwn, iawn, i gorfod cael gymryd mewn ystyriaeth. Ond mae'n ffordd allan, da ni'n gallu tynnu efo allan o llall, ond da ni'n ethol yn y fech. Iawn, felly, be gen i fan hyn mae di diagram ben, da ni'n defnyddio hyn ar gyfer yn dysgu, ond mae hefyd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer mathemateg. So, terminoleg diagram ben, iawn, ydy mae gennych chi, mae gennych chi 2 ffactor, neu gennych chi 3 ffactor, dibynnu faint o gylchoedd sy'n yna, iawn. Epsilon yn golygu bod yr symbol yma fan hyn yn golygu bod rhaid i bob un peth yn y sampl fod o fewn y sgwar yma. Iawn, rhaid i bob dim fod yn o fewn y sgwar. Diolch yn golygu bod nhw'n gorfod bod yn y cylchoedd, mae'n gorfod bod o fewn y sgwar. Mae gen i enghraifft o gwestiwn yn fan hyn, ar haen Canolradd. Diolch yn gallu sgwennu os dwi'n zoomio mewn, ond pob un o 30 o fyfyrwyr yn astudio Almaeneg, Sbaeneg neu'r ddwy iaith. Iawn, felly mae bob un fan hyn, so felly, da ni'n gweld fan hyn, sam un person tu allan i fan hyn. Iawn, mae rhywun yn dewis myfyriwr yr hap, a tebygol bod y myfyriwr yn astudio Almaeneg a hefyd Sbaeneg yw treian. Iawn, so felly treian ydy 10. Iawn, so felly mae'n golygu fan hyn, tebygol bod y myfyriwr yn astudio Almaeneg a hefyd Sbaeneg. Iawn, felly yn golygu bod yr rhif yn canol fan hyn. Iawn, so felly, os dwi'n treian allan o'r 30, iawn, a felly be mae hynna'n golygu di 1 lles o'r 30, felly'r ateb di 10. Felly mae gen i 10 sydd yn astudio Sbaeneg ac Almaeneg, felly be mae hynna'n gallu gadael fi wedyn? Di faint o ddisgyblion wedyn sydd yn astudio just Sbaeneg. Iawn? Wel, mae'n anodd fan hyn, achos da ni'n gallu meddwl, os da ni'n adio ddau yma fyny, na. Achos mae gen i fi hein yn fan hyn, iawn, sydd yn gwneud Sbaeneg ac Almaeneg. Iawn, so felly mae gen i 27 o ddisgyblion yn fan hyn. Iawn, a felly 3 disgybl sydd yn gwneud Sbaeneg yn unig. Iawn, achos gen i 27 yn fan'na, so mae gen i 3 yn gwneud Sbaeneg yn unig. Iawn. Dwi wedi cael hwnna'n anghywir. So felly 13 fan hyn. Os wedi darllen y cwestiwn yma'n llaw. Rhaid troi allan, oce. Felly mae 20. Iawn, so felly ni'n gweithio allan fyna. A wedyn mae gennym ni rhan ola, iawn, faint sydd wedi Sbaeneg yn unig. Iawn, so Sbaeneg fan hyn, iawn, oce, so da ni'n edrych ar 13 fan hyn, achos mae rhaid i'r holl ffigurau adio fyny i wneud. Iawn, lle di'n ôl os yna?
Neu ddrwg iawn gen i fyna, ddod i'n ôl at y cwestiwn yna. Iawn. Oce, iawn. Wan ta, histogram, sori, mae'n ddrwg iawn gen i fyna. Iawn. Iawn. Felly gen i histogram arall fan hyn yn dangos papiau sydd yn cael awr neu fwy o ddefnydd gan sampl o 5 disgyblion. Felly, beth sydd yn gallu gwneud fan hyn ydy, da ni'n gwybod bod gen i bob un nifer fan hyn, so faint o bobl sydd yn y gyd. Iawn, da chi'n gallu adio fyny a tynnu allan nifer i gyd. Iawn. Na i ddweud yn ôl i edrych ar terminoleg histogram gan bod ni'n mynd allan amser. So, set gynwysol yn golygu bod bob un rhan o'r bob un unigolyn yn gorfod bod yn y blwch, yn yr epsilion yn fan hyn. Iawn? A wedyn y croesdoriad ydy rhywbeth sydd yn hwnna ac yn hwnna. Iawn? So, mae'r symbol yma fan hyn yn golygu ac. Mae'r symbol yna'n golygu ac. Iawn? Wan ta, mae gennych chi symbolau eraill hefyd yn ei gwybod. So hwnna ydy'r symbol am ac. Ac yn fan hyn, iawn, mae gen i'r symbol am neu. So felly am neu ydy, da ni'n gwybod bod A neu B, felly mae'n gallu bod yn unrhyw ddau o'r ddau yna, neu ddau nhw. Iawn? So A neu B. Wan ta, mae gennych chi un symbol bach arall, ydy hwn fan hyn, a mae hwnna'n golygu ddim. Iawn? So felly, os da ni'n gallu edrych ar un yma, mae'n deud bod A stroc, iawn, yn golygu bod o ddim yn A. Felly, da ni'n gallu edrych ar bob dim arall, ond dim A. Iawn? Os da ni'n edrych ar fan hyn, wan, iawn, da ni'n edrych ar bod o yn A, iawn, ond dydy o A neu ddim yn B. Iawn, A neu ddim yn B. Felly, di o yn fan hyn, iawn, ond di o'n cael bod, ac di o'n de. Iawn, so felly mae'n gorfod bod yn A, iawn, a ddim yn B, felly mae'n gorfod bod yn fanna. Iawn, so neu, ond yr symbol yma fan hyn ydy ac, a felly mae'n gorfod bod yn A, ond dim A ac B, ydy o. A ac yr symbol bach yma ydy'r A, y B stroc, so ydy'r ddim B. Iawn. Mae chi'n enghraifft cwestiwn TGAU, Canolradd, dwi'n meddwl, yn eitha diweddar. Iawn, diagram fen, felly be gen i fan hyn ydy neu, so A neu B, byddwn ni'n edrych yn ôl fan hyn, iawn, lle felly dyn ni'n gorfod edrych ar hynna i gyd. Iawn, lliwio hwnna i gyd i mewn. Ac yn fan hyn, A stroc, iawn, iawn, so A stroc, iawn, ac B, iawn, so mae yn yr ddau yn nhw, felly dyn ni'n gorfod meddwl hyn, so di o ddim yn gallu bod yn A, iawn, felly dyn ni'n fan hyn. Ac yn edrych mewn o'r un peth ac oedd yn digwydd fan hyn, iawn, so mae gen i'r un peth yma na, iawn, a dyn ni'n edrych ar ochr yma. Yn diagram fen isod, lluosrifa 3, set B lluosrifa 5, a set C yn lluosrifa 6. Sboniwch pan mae'r cylch yma y fewn, hollol o fewn A, wel mae lluosrifa 3, iawn, mae bob un lluosrif o 6 yn gorfod bod yn lluosrif o 3 hefyd. Dyna pam bod o hollol o fewn y llall. Iawn, digon o diagram o fen. Iawn, da ni fo amlder cymharol. Iawn, ac yn fan hyn, beth yn edrych ar eto ydy dros gyfnod o amser, iawn, beth sy'n gallu digwydd. Mae hwn fyny ar y gwefan cybac, iawn, fel ni'n sôn yn barod ar yr trefnydd yn gwybodaeth. Dwi'n meddwl, na ni adael y darn yma, neu ni ddim cael dim enghreifftiau. Iawn. Felly, mae gen i gwestiwn TGAU 2022. Iawn. Bag yn cynnwys peli lliw coch, peli lliw gwyrdd, a hefyd peli lliw melyn. Mae nifer y peli lliw gwyrdd yn hafal i nifer y peli lliw melyn. Iawn, so dyn ni'n gwybod bod melyn a gwyrdd yn faint. Iawn, mae Mali'n dewis 1 pel o'r bag a'r hap y tebygol yn dewis pel lliw coch ydy 0.3. Dargylch y tebygol bydd Mali'n dewis pel lliw melyn. Iawn, da ni ddim yn gwybod faint o belis yna, ond da ni'n gwybod bod 0.3, iawn, ydy coch. Felly, da ni ddim yn gwybod yn byd arall, mond bod y gweddill i gyd yn gwyrdd ac yn melyn. Os unrhyw wybodaeth arall yma? Wel oes, mae'n deud bod yr lliw gwyrdd yn hafal i nifer y peli lliw melyn. Felly, so, dim coch, bydda
1 tynnu dim pwynt 3. Felly dyna beth i dim coch. Iawn. Ond wwan, da ni eisiau gwybod, mae hanner hynna yn mynd i fod yn felyn a mae hanner hynna yn mynd i fod yn wyrdd. Felly da ni eisiau hanneru hwnna. Iawn. Felly dim pwynt 6 equals dim pwynt 3. Felly dyna fo'r ateb ydy dim pwynt 3 ydy'r siawns o gael lliw melyn. Iawn. Mae bag gwahanol tro yma. Cynnwys 10 pel. Da ni'n gwybod beth sy'n efo. Mae rhai o'r peli yn y bag yn lliw glas, pob un o'r peli eraill yn lliw gwyn. Mae Morgan yn dewis pel o'r bag ar hap. Mae e'n dweud, y tebygol roedd byddai'n dewis lliw pel glas o'r bag yw 0.25, chwarter. Iawn, sboniwch pam dydy Morgan ddim yn gallu bod yn gywir. Wel, y rheswm bod o ddim yn gallu gywir ydy bod gennym ni 10 pel i gyd. Iawn, so felly, os y siawns o gael un pel o unrhyw liw, bysa 1/10. Iawn, neu mae'n gallu bod, odyn os gen i 2 pel, mae'n 2/10, 3 pel y lliw yna, mae'n 3/10. Mae hein i gyd, iawn, yn ddegolion yn mynd 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 ac yn y blaen. Iawn, a felly oherwydd hynna, da ni ddim yn gallu cael 0.15 neu 0.25 achos dim ond 10 pel sydd gennym ni. So felly oherwydd hynna, dydy o ddim yn gallu bod yn 0.25. Iawn, gen i cwestiwn oedd i papur canolog arall yn fan hyn. Digwyddiadau annibynnol yw A a B, felly di'r dau ddim yn effeithio gilydd. Tebygol roedd bydd digwyddiad A yn digwydd 0.6. Y tebygol roedd bydd digwyddiad A digwyddiad B yn digwydd yw 0.48. So felly mae'r rheol ac yn fan hyn. Felly mae gen ni 0.6 lliosi efo rhywbeth, beth yna gyda tebygol roedd yma, iawn, yn neud 0.48. Felly, os ni alw hwn yn X, iawn, y tebygol roedd ydy 0.6, so felly, da ni'n gorau rhannu 0.48 rhannu efo 0.6. Wel, faint o weithiau mae 48, mae 6 yn mynd 48, fel 8 gwaith di hwnna, iawn, ond da ni'n gallu gweld mae'r rhif yma'n llai na'r 6 fan hyn, felly 0.8 ydi o, iawn. So felly mae 6 yn mewn i fanna i 0.48, 0.6 mewn i 0.48, 0.8 gwaith, felly dyma beth yw'r ateb hwn. Herwydd bod ni wedi gweithio a gweddill yr tebygol roedd fan hyn, felly da ni'n gwybod bod y ddau mae'n gorau adio fyny 1. Iawn, felly dwi'n mynd 0.4, so 0.4 adio 0.6 sy'n neud 1, a wedyn gan fi wedi gweithio hwnna allan, 0.8 adio 0.2 sydd yn neud 1. Iawn, mae B yn digwydd, mae'r un peth mynd i fod fan hyn eto, achos mae yna'n annibynnol i beth sy'n digwydd yna. Iawn, a dyma fo. Crywch at na fyddai digwyddiad A na digwyddiad B yn digwydd. Iawn, so na A ddim yn digwydd, a B ddim yn digwydd. Felly mae gen i fi y ddau yma, felly sy'n ni'n gwneud 0.4, felly os yw 0.2, di ateb yr un yma. Iawn, a felly be gen i ni ydy 0.8, iawn, achos mae'r lle degol, so mae 4 llys o 2 yn ei 0.8, ond mae 0.2 yn ei ddyn llawr, so 0.18 ydy tebygol o'r yna. Iawn. Enghraifft bach arall o ddiagram cynhenog. Tebygol o'r 2-6 ar ôl i gilydd. Iawn, felly beth sy'n edrych ydy 2-6 ar ôl i gilydd, hwn a hwn. Iawn, felly da ni'n gorau mynd 1/6, llys efo 1/6 yn neud 1/36. Iawn. Oce, beth yw'r siawns o daflu 6 o leiaf tro 1 neu tro 2? Felly tro 1, iawn, so felly gen i ffor' hyn, iawn, a wedyn mae'r 2 yna o leiaf tro 1 neu tro 2. So felly mae hwn a hwn ddim yn gallu gweithio, ond mae hwn hefyd yn iawn. So felly mae'r ochr yma, mae'r 3 cangen yna'n gywir. So felly gennych chi ddewis fan o gallu darganfod yr 3 cangen yma. Felly sy'n ni'n gallu gwneud 1/6, tysu fo 1/6. Iawn, adio 1/6, lluosi fo 5/6, sef y cangen yma. A wedyn sy'n gallu adio
Ac angen yma 5 dros 6. Llasu fo 1 dros 6. Os dwi'n adio hyn wan, os dwi'n llasu allan, mae gen i 1 dros 36. Adio 5 dros 36. Adio 5 dros 36. Am hynna yn gwneud 11 dros 36. Iawn, a felly dyna fo'r tebyglwr. Iawn, mae yna ffordd arall i wneud o hefyd. Iawn, a beth sy'n ni'n gallu wneud sy'n gweithio hwn allan. Iawn, a dwi'n gwybod wedyn bod y ddau beth yn adio fyny i 1. Felly 5 dros 6, llasu fo 5 dros 6, ydy 25 dros 36. Iawn, ond mae hwnna'n gweithio, iawn, a felly beth sy'n ei wedyn di 1 tynnu 25 dros 36, iawn, a mae 1 tynnu yn fatha 36 dros 36 tynnu 25 dros 36, a dwi'n gobeithio bod yna'r un peth yr atab, so 36 tynnu 25 yn neud 11 dros 36. Iawn, felly mae'r un yn atab. Felly gallwch chi yna i weithio allan, neu os gennych chi un darn ar ôl, gweithiwch hwnna allan, a wedyn tynnwch allan o un. Iawn? Oce, so felly, ei jyst wneud hwnna fyna. Iawn, so, dull 1, dull 2. Iawn? Oce, ond da ni'n cael yr un atab. Iawn? Oce, mae gen i Alice. So, cwestiwn eto, papur arholiad ac efo mathemateg. Os da chi eisiau llwyddo'r mathemateg, iawn, yr un math o cwestiynau sydd dyfynu, felly ymarfer cyn papurau, drosodd, iawn, ac o'ch chi weld bod chi wedi cael eich treithi yn y dulliau'n gywir, a mi fyddwch chi'n gallu cael o. Ac ar ôl y cyfnod Covid, mae'r papur arholiad i fyny, mae'r cynlluniau marciau gyd i fyny yna, a dydy hein ddim byd mewn papurau sydd wedi dod fyny yn yr 5 mlynedd dwytha. Rhywun dewis diwrnod gwaith ar hap. Mae Alice yn gweithio i gwmni peirianneg. Mae rhywun yn dewis diwrnod gwaith ar hap. Gan fod Alice wedi cardod y cyfnod dros y flwyddyn diwetha, mae'n gwybod y cyfnod am diwrnod gwaith yno. Y tebygolrwydd bod hi'n teithio i'r gwaith mewn car yw 10.7, ac y tebygolrwydd bod hi'n cyrraedd y gwaith cyn 8 o'clock yw 10.4. 10.4. Mae'r amser mae'n cyrraedd yn annibynnol ar sut mae'n teithio'r gwaith, felly di o bwys ffordd mae'n mynd, dim yn cael effaith o gwbl ar y siawns. Gan ddefnyddio'r wybodaeth uchod, lluniadwch a labelwch yn llawn ddiagram cyngenod cyflym. Iawn. So felly, oes gen i le i roed hwn? Iawn. Felly, mewn car. A wedyn mae gen ni ddim mewn car. Siawns sydd i fynd mewn car yn 10.7. Iawn, felly siawns sydd i fynd ddim mewn car, wel mae'r ddau mae'n garadio fyny i 1, felly 10.3. A wedyn, cyrraedd cyn 8, gwynwch chi am fwy daclus ac yn llawy llawn, a wedyn ar ôl 8 neu 8 a wedyn, iawn, cyn 8, ar ôl, a mae beth gen i ni fan hyn ydy, tebygolrwydd bod hi'n cyrraedd y gwaith cyn 8 ydy 10.4, a felly ar ôl ydy 10.6, a mae'r un peth yn digwydd yn y rhan yma. Iawn, cwestiwn wedyn, beth yw'r tebygolrwydd bod Alice ar y diwrnod gwaith sydd yn wedi cael ei ddewis ar hap a teithio'r gwaith mewn car ac yn cyrraedd cyn 8? Iawn, so felly, da ni mewn car a da ni'n cyrraedd cyn 8, iawn, felly mae gennym ni yr rhifau da ni isio ydy 10.7 a 10.4. Mae'r ddau'n gorfod digwydd so rheol ac 10.7 lluosi efo 10.4. Iawn, a felly da ni'n gallu gwneud hyn 4 lluosi efo 7 yn 28. Iawn, ond mae gen i ledygol, so felly mae'n 10.28. Iawn, felly fel am mi fysa ni'n gallu ateb yr rhif yna. So, da chi'n ffeindio'r gangen cywir a da chi'n gwneud yr hafaliad wedyn. Iawn, dyna fo ddiwedd y wers heddiw yma. Wan ta, beth sy'n bwysig dwi'n meddwl ydy, os dyn ni'n mynd dros, os dyn ni'n nôl i'r dalen gyntaf, iawn, ac os dyn ni'n mynd nôl i'r dalen gyntaf fan hyn, ydy, da ni'n gallu edrych i weld beth sydd yn mynd i fod yn papur eleni, pap uned 1 ac uned 2 2023, a wedyn
os da chi'n gweld cwestiynau sydd yn cynnwys siartau bar, cwartaledd, iawn, ac edrych yn debyg heddiw yma bod y stwff yma da ni wedi bod yn neud yn fan hyn, iawn. So, hein di'r pethau wedyn, da chi'n disgwyl cael nifer o gwestiynau, maen nhw'n papur 1 ac yn papur 2, felly mynd drost heina yn y papurau ac edrych ar y cynlluniau marcia, iawn, gyda chi access yn y gyd. Felly dwi'n di adael hynna yn fanna, iawn, diolch yn fawr iawn chi am wrando, iawn. Ta-ra!